أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Zomi zimmadar hozorot ulamaye keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú duniyabir hóbor, gronor hóbor, kessú Middle East or hóbor, kessú dinor hóbor. Allah pake fozol korom loire onorar muúntu cumar goijjé. Alhamdulillah, Allah pake añára beggúnore sóiyi boktore sóiyi zagat mare estemal goríbilla toufik dok. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore cánti ata formok, amin. Mor hozorot ol, foilla cúrut mare añí onorare hóbor hoiyum de, Arkanor hóbor agote hoi. Arkanot mare Mog bagi hótor bare zulum ókkol gorédde, añára fúinni di, hoódde hísabe, nidik. En en zulum ókkol gorédde mor báiyain ol. Honó bekosúr manúic, honó hálot, honó zalon nái de híndilla hodún manúicoré loi zai. Lotkai baade oinore gorom gorí, gat lagai di, híndilla bed loi, bel loi, híndilla baijjai baijjai hotá ókkol fusár gorér. Tura zedún hátiyaror parti asé, iín loiyóre, tura loiyóre zuhazuk asé, tura hoi farot, hoi fari bade tura añáráre nohot. Mog iínottí adot ói giyói, fitorot ói giyói, Rohingyar uore zulum goron. Ar añára Rohingya ókkol, añárattú yó adot ói giyói zulum bordac goron. Yián ekkán fitoroti kalcar boni giyói, rosom boni giyói. Ehón mor hozorot ol, en hen hodún manúic loi zaigói ziíne Bárot duniyar babote hoóiddo nofare. Kiyólla tará hoi nofare de kiyólla, tará hoi fare agar e zagat mare hoi fare de itar hon hácor goríbo de. Hoi nofare de maincór sáte e hácor gorédde óile Moge hoi fare de itar sáte hon hácor goríbo. Endilla maitte maitte baijjai mari félaiye de. Beci beci asé Rohingya ókkol. Guñça ek femilittí baf fut, bái bái, loi zaiyóre aij foijjonto bon gorí raikké de, Mogor kobzat mare 10-12 házar foijjonto asé. Lekin Arkanor bútorottí awaz di nofarer, awaz dedde óile taráre ki gorí félaibo? Zane mari félaibo. Bout rohomor mojburan loiyóre tará zuban kúli nofarer. Mor hozorot ol, iín beggún fact, iín beggún sóiyi hóbor. Mog ókkol Rohingya ókkolore guñí hísabe, háin hísabe, step by step torika loiyóre, alok alok torika loiyóre zulum ókkol gorér. Lekin añára onora fúniddi, lekin nidiki. Zará dikér, zarár sáte zulum gorér, tarár de, tarár handar ferestar de Allah pak hoi fare de. Ek ek sekend, ek ek minit tará hondilla gorí guzara goré de. Allah pake taráre asan ata formok. Héntu bútorottí zedún Rohingya ókkolore Mog ókkole hát bon gorí, gura lotik tarár thimot mare, gura lotik juan zeto zon asé, ze dimand goré taré maribálla ijazot de. Zendilla military hát bañdí baade zorgarai di, héndilla añára Rohingya ókkol beca beci zorgarai di félaiye, cóhid gorí félaiye. Lekin añára onorattí yiánor honó hóbor nái, hóbor ugán asé, koumor ducmoni uddár goríbillai, bodola loibillai, duniyabi, fani duniyabi torki óibillai, yiánor hóbor asé. Lekin añár edde tuáñr family member táito, añáttu edde tuáñtti yad táito de. Aró héndilla Rohingya ókkolore garar bútore golai, walla gorí mor báiyain ol, dil fári zaibo goi, en en hodún hóbor gronor bútorottí. Zendilla Maungdaw, Buthidaung, héndilla Pauktaw, héndilla mane ki Sanda, Thandwe, héndilla mane ki aró bout zaga ókkolottí tará kobzat mare, detention ot mare, Rohingya ókkolore rakér. Rakí baade hénti Rohingya ókkolore tará torture gorér, zobordosti mariyóre hotá nilar, ar tará ínore hátiyaror part-ot yó estemal gorér, tarár ziín niki hard work ókkol asé, dóro ham ókkol asé, íinoré yó tará Rohingya ókkolor sáte gorábar. Lekin Arkanot asé dé Rohingya mozlum ól mojburan hoi no farer, hoilé yó mari félar, hámoc ói táile yó mari félar. Hoóde óile mari félar, no hoóde óile tui zani bade no hoódde, en hoiyóre yó mari félar. Lekin héçe bútore bicícca manúic asé, kiyólla ítarare estemal gorér, kessú fucálla buli, tarár family ókkolottú fucá mager, demand goríyore fucá dedde óile tarare muka der, muka di bade yó eri no der, héndilla hár rohomor zulum ókkol gorér. Balki aró Rohingyar mailafuain ókkol, nojowan bóinain ókkol, biyata ókkol, héndilla Mog ókkole dóriyore loi zai, mone hoódde héndilla ottásar ókkol gorér. Tarfore yó añára onora fúnat táigilám goi, hoót táigilám goi, añárar kún bilkúl gorom noór, mor báiyain ól, añárattú bilkúl gairot no aiyér. Adiya tarár uggúa mailafua, Mati da, iye hoódde, mailafua ibáre meddinci goijjé dé, balakkari goijjé dé, tarár koum ókkole bazai diyé dé, Myanmar mare, añárar koumore. Ziyánot mare aziya refzal hoddúrot mare aiyóre foóñiccé goi añára onorár muúntu. Onora añára eddúr foijjonto to mojbur ói gilám goi, nizor wotonot zon foijjonto mojbur ói gilám goi, nizor hók magon foijjonto to mojbur ói gilám goi. Sirif cis yián hoito mone hoór, Rohingyare hár torika loiyóre zulum ókkol gorér mor báiyain ól. Cis yián barbar remind goran forer. Héntu bútore tui kuccu Rohingya 16-17 bordac gorí no fari, foilla 16-17 mare military de Moge mili zulum goijjé, same iya zendilla gorér, héndilla same zulum goijjé, bordac gorí no fari 10 lak hijrot goran foijjé. Asé de Rohingya ókkol, mamala thánda ói zaibo goi, añára tái zaiyum goi, en hoiyóre tái giyé goi. Lekin tarár sóoc ziyán accíl, yíanor hélaf ói giyé goi. Lekin Moge saádde ki, Arkan hoóde yíanor mare honó Rohingya no táhok, sefaiye Mog edde Hindu, Borgua, oinno zat tái faribó. Rohingya hoóde ín tái no faribó. Kiyólla Rohingya hoóde íba Mogor sukot mare hál foille zendilla, hoca endilla Mogottí Rohingyare dekíle sukot hál foijje fán. Lekin añára aij foijjonto dua ek bái arek báiyor fisali fori táikki, ek bái arek báiyor sodana gorát táigilám goi, ek bái arek báiyore mane ki hoijja gorír, ek bái arek báiyore galagali gorír, mor báiyain ól. Aziya ducmone añárar maa bóin ókkolor sáte, añára onorár báiyaindor sáte, añárar murubbi buzurg ókkolor sáte ki ki goijjé dé, añárar gór ókkolor sáte, añárar madarasa, mosjid ókkolor sáte. Mor hozrot ól, aziya uggúa januar, ze januare, mor báiyain ól, tar baccaré zodi mari féla de óile, yíanor bodola íte zibáye maijjé, híbar ceherare damakot mare, dilot mare, gola loi féla. Bolke akkol no donor fore yó Allah pake hítare ziyán niki difa asé, defense asé, ziyán niki mane ki fight goran fore, yían híte damakot mare memorize gorí raké. Ducmonore, tar fuare, tar baccare mare de yíanolla, yáto tare mare de yíanolla, íte bodola hámaka lo. Lekin añára onora dekír, hoóir, funir, dekí de íte yó honó forok no tallai, ni dekí de íte yó, hoór de íte yó, funir de íte yó. Honó ekkán forok no añárattú. Mor hozrot ól, Mog ókkole añárar maa bóin ókkolor sáte ottásar no gorér de en ekkán din nái, onora keéngorí bordac goríyore tái faror, mor báiyain ól. Mog ókkole adiya añárar nojowan bóinain ókkol, añárar rari bibiyain ókkol, zinor beçaindóre tará mari félaiyé, zinor beçaindóre tará detention ot mare, tarár hamot mare gola laikké. Héndilla maa bóin ókkolor sáte hoto rohomor balakkari ókkol gorér. Onora añárar kún morigiyó niki? Onora añárar iman morigiyó niki? Añárar gairot hoçé, mor hozrot ól? Aziya añára asé de tonzim uáre añára hodone mozbut gorír, balke aró tonzim ibáre hótom goríbillai, fura félabillai kucíc gorír. Háli zubane modot goillé noibó, 10 pasene zodi zubane zodi modot goré, 90 pasene zodi jane de male modot goré, Arkan Rohingya ókkolor ói zaibói goi. Lekin ehón 10 pasen sirif male de jane modot gorír de añára, 90 pasen zubane modot gorír de. Ítallai na ducmonor kuwot beci ói zargói, ducmone hár torofottú ki gorí farer, faida tuli farer. Héndilla Gunafara hoódde zaga yíanot mariyó Mog ókkole, yar agottí onoráre hoilam ai, ítara warning diyé, héçe asé de Rohingya ókkolore uçí zabi goillai, kuccu Rohingya ókkol Mogor fokkótti dalali goijjé de, jasusi goijjé de, héndilla Rohingya ókkolore Moge thiañ, tará thiañ diyé Mogore, Moge taráre kolonkuí diyé, táibillai muka diyé, Yar forettí February 1 tarikot, 2 tarikot, 3 tarikot clearly tarare háli gorí dibálla hoiyé. Igín ugín ziín niki jasusi goittó de, Rohingya ókkolor information ókkol, hóbora hóbori ókkol dito de, Mog tarar bona ókkolore híinore foijjonto dua warning di félaiyé. Héndilla Cóizat mariyó manúic ókkolore zobordosti goríyore, ziíne namaner, ziíne zaito nosar, híinore zobordosti dóri mara dora gorér, ziíne zaigói, iíne za kuccú asé, taá loiyé, loizai nofaré de cis bicí gorí asé, héndilla Mog ókkole góliyore, iínore lutmat gorí loi félaiyé de, iín zana zar. Mor báiyain ól, Arkanot mare Mog ókkole eén ekkán din nái de ki, Rohingyar maa bóin óite, Rohingyar nojowan óite, Rohingyar murubbi ókkolore óite zulum nogorédde. Mor hozorot ól, Allah subhanahu wa taala añára onora zulum iínot mare zehón nái, añára onora kojin sana gorí nofarir, mehsus gorí nofarir. Tará hondilla gorí guzara gorédde, Allah pake de tará hoi fare de, mor báiyain ól. Toi iín óilde Mog ókkolor zulum ókkol Arkanor zobinot mare. Mog ókkole híyar forettí arekkán tomul lagadde, Western News hoódde yíanot mare. Hoóde Arkanor zobinot mare, ziín niki hijorot goríyore Bangladecot mare foóñiccé goi, héçe hátiyaror party zetuwá asé, tinnúa hátiyaror nam dóijje, uggúa Arkan Rohingya Salvation Army, areggúa RSO hoódde tonzim, areggúa óilde ARA hoódde uggúa tonzim, tinnúa namor tonzim, tinnúar nam dóijje. Dil Muhammod hoódde uggúa manúic, zibá niki yar agottí onora hoi faro, dalal, ó Dil Muhammod no, zibáre dóri loi zaigói zero pointot, híba no, mor báiyain ól. Ehón filhal manúic ibáre héndilla manúic ibáye Bangladecor kemot mare Rohingya ókkolor freedom fighter ókkolore háñt zoinna, háñtac zoinna group ókkol, 17 zoinna group ókkol toiyar gorér Mog bagir hélaf fight goríbilla hoiyóre tomut ókkol lagar. Almost Rohingya ókkol kemor bútore asé de gín zulumor cikarot, muckilatot, honó mikká lori sori nofarer, tarar right ókkol beggún cópak goijjá, tarar honó ekkán cis safety nái. Tarfore Moge koumor muúntu duniyattú basibilla ekkán policy use goijjé, zendilla niki hotá yián zodi hoó, Rohingya zodi agar hátiyar tule dóile, tinnúa groupe mili Mogore zodi mare dóile, Moge hoódde ki añára kobza goijjí de hodún zaga military, egín abbar añára tuloibilla buliyóre, Rohingya ókkole group baniyóre, Bangladecor zobinot mare, añárar zobin ókkolore wapes loibilla kucíc gorér. Yíanor mare effect ki foribó Bangladecor uore? Bangladece yían ekrar goré fán, añára honó Rohingyare eçé ki goittó nodir, hátiyar dóitto nodir, training dito nodir. Yían sarasol jut. Lekin Bangladece Mog loiyóre boithok goríbilla, mocuwara goríbilla, tebolot boiyóre hotá hoibilla, yían háwa guli sára bonduk mara, mor báiyain ól. Yían óilde logic Mogor policy estemal goijjé de. Yar fore tinnán jaáz dóijje de híntu bútore ekkán jaáz rai diyé, ziyánor mare tel, soil wagera accíl de, híyanor mare Mog bagiye aziya yían release gorí diyé, tiníyan almost release gorí diyé. Ar Mog ókkolore héndilla Thong ottí, Eng ottí, zaga ziín niki Rengunor side ottí Kongle, Kale, Rile asé, iínore bon gorí félaiye. Mog ókkol sáne rekka loiyóre tarar koum ókkol duk fadde yían tarar news ot mare zana zar. Ar lorai beci ónor zoriya, lorai ókkol beci ónor zoriya, héndilla chemical blast ókkol, maim ókkol foko, bom ókkol mare, military ye 500 fom, 1000 fom ala air strike ókkol gore, ziínor zoriya, chemical or zoriya, manúic ókkolottí skin or biyaram, samrar biyaram, héndilla gaa lal lal ói zargói de héndilla biyaram ókkol soler. Ar manúic ókkolor 4 bosór foijjonto manúic ókkolor iskul, iskulla fuain ókkolor iskul borbad ói zargói, iskulla fuain ókkol iskul fonná fori no farer, manúic ókkolor has habbar bon ói giyói, manúic ókkol mane ki hána loi duk far, ilaj loi duk far. 20 lak foijjonto manúic dukkót mare yían zana zar. RFA news ot mare. Yar forettí mor hozorot ól, areggúa zibá niki ehón Arkanor zobinot mare maramari gorédde group íba óiye de Arkan Rohingya Salvation Army, ehón nam tuadde hone ARA hoódde group íbaye. Lekin onora ítara zodi ARA zodi maredde óile bála hotá, onora comment ot mare hoi aiba. ARA mare ziín mujahidin asé, iínore añí mukhatab goríyore nohoóir. ARA r zibá niki commander asé, zibá niki Nobi Hosen hoó, íbar biodata re tuáñra sino, íbar income, íbaye foicá hon torika loi hama de, íbar background ki de, íbaye ki ham goré de, tuáñra beggúne hoi faro. Yar forettí yó mor báiyain ól, íbaye ham goré de yían sóiyi óde óile, onora comment ot mare hoi aiba. Ar video ibá fottí zone zodi sóde óile onora Allar waste comment goriba. ARA hoódde group ibá hoddúr sóiyi, ar mane ki ARSA hoódde ibá hoddúr sóiyi. Náki tuñí ARA re fosón goró, ARA náki sóiyi ham gorédde, náki ARSA ye ham gorédde. Ehón confuse mikká ói táikke, éndilla tará Facebook page ot mare, héndilla group ot mare link ore durar. Tará hoódde ki, añára mane ki Mog bagire marir. Aziya añára kuccú Mog bagire maijjí, tarattú yó kuccú moijjé, mor hozorot ól, éndilla hóbor ókkol fa zar. Lekin ARSA ye za kuccú goré, beggún Twitter ot mare clearly zana de. Íte abbar namari bade maijjé buli hoór, yáto maijjé, yáto namare, yían to añí buzí nofarir. Onorattú juab táa de óile onora comment box ot mare hoi aiba. Maredde óile bála hotá, añárattú maram foredde, ze zindi fare indi maram foredde Mogore. Ehón to moredde dekídde nizor koum, ehón zulum goredde to nizor koumore, mor báin ól. Hátiyaror party beci ónor fore yó koum safety nai, koumor jan, mal, honókkan safety r bútore nai, mor báin ól. To yíanolla buli añárattú awaz tulan fore koumolla buli yóre. Ar zodi añárattú awaz tulan no foitto, koume zodi sóiyi babe ham goitto buli yóre. Mor hozorot ól, zar boittate lutan mara asé, ze ziyán dóijje són, yían loiyóre solon mara asé. Lekin íte yían hoi no fare de, ankarib tar monzil moot de yían, ankarib tare saza dibo de yían, ankarib tattí tare banai de malikor muúntu zam foribo de yían, te yían fora félaiye. Yían uite fora félaibo malikore, malikor hásé zam foribo de, malikore hísab don foribo de yían. Ó insán de zine fora félaibo, ze insán de zine malikore fora féla, malikore fora félanor motolob óiye de malikor hókumottí juda ói zan goi, alok ói zan goi. Mor hozorot ól. Yar fore mor hozorot ól, Arakan Rohingya Salvation Army ehón Arkanor zobinor mare uggúa group ónor fore yó zettaran fare, za fare, ki gorer, difa gorer, koumor hátile, dinor hátile, wotonolla buli yóre. Lekin héçe bútore aró tonzim ókkol asé, zine sirif leká hodún likíyore page ókkolor mare fóñsa, group ot mare dúra, zinor honó aga gujja nai, zinor honó hakikot nai. Tura marodde óile, ARSA ye to 10 zon óile maijje, tura 10 zon marodde óile 20 zon Mog homi nazar goi né, te 20 zonor himmot homi giyé de óile fissá manúic nazar goi né Mog ókkol. To buzá zadde ki iín beggún onora sóiyi né golot, onora comment ot mare hoi aiba. Foillar video zibár mare onora comment goijjó, házaror uore beggúnore cúkuriya gorí añí. Comment ot mare beci faida ó, kiyólla faida ó de óile mor báin ól, comment gorónor zoriya YouTube e onorar comment ore saibo, onora hare support gorór comment yían motafik video ibá hítarar hátot mare, video iín añárar hátot mare no, añára sirif publish gorí di, tara check gorí sa, video ibá hon torika loi banaiyé, ibá har hásé foóñsan foribó, tarar hátot mare sabi. YouTube ore zine solar team asé tara, te Rohingya zera asé, héçe ibá añárar video re onorar muúntu foóñsa dibo. Lekin onora héndilla comment ókkol zodi hom gorí goró de óile, héndilla onora like zodi no goró de óile, YouTube e video ibáre nise dhali di fela. YouTube ot mare mehénnot gorón hoódde egin beci muckil mor báin ól. Oinno oinno zagat mare safe nai. Facebook, TikTok ot mare golile motot tuáñtti mane ki ki lok faiba? Duiyan cis lok faiba. Fahisha de kotala kotili. Sirif musolmanor nilam. Fahisha noile kotala kotili. Lekin YouTube ot mare tuñí hín saito mone hoódde óile tuñí sai no fariba. Ere violation endilla guideline or hélaf beca beci rule ókkol asé, zinore follow goran fore. Follow no goré de óile YouTube okkuare ki gorí di felaibo? Channel ore hámicalla delete gorí di felaibo. To yíanolla buli ere mor hozorot ól, YouTube beci safe zaga. Yíanor mare saf sutara har ekkán jinis. Honó ekkán content banato mone hoódde óile ar zonor content tui banai no fariba, ar zonor cis estemal gorí no fariba. Bas oktot mane añára video banai di no dua, gonta der gonta lai de añárare onorar hásé foóñsan foijjonto. Kiyólla check goitte goitte process ot mare dhali de dua. Anyway, mor hozorot ól, ehón filhal añára zedún Rohingya musolman ól baáre asó de báiyain, Allah taala ki no de onorare, hínte kuccú onora dilore bosi goró. Uggúa báiye 5000 uwa thiañ, Bangla thiañ, yáto 3000 thiañ, yáto 4000 thiañ, zeddúr toufik diyé, ek mac, dui mac mare zodi añára zodi añárar báiyaindore zodi di, añára añárar báiyainde ki gorí faribó ín loiyóre, tara zorurot fura gorí faribó, tara hátiyar fura de hátiyar kini faribó, tarar zorurotor cis ókkol kini faribó. Añára zodi agor 1 lak uwa Rohingya zodi baáre asé de hínte zodi modot gorí, mor báin ól, 1000 uwa thiañ, honó beci thiañ no, 10 zone no dórer añí ekzone di, héndilla 1 lakot mare zodi 10,000 zodi dedde óile, mor báin ól, hodún 5 lak, 5 lakottí tái 10,000 mare 50 lak foijjonto ói zargói. Lekin añára Azadi sai, wotonore sai, wotonor muhabbot dahai, wotonor dorod dahai. Lekin dana fani hóroca goitto no sai. Sirif free mare hásil goitto sai de. Kiyólla? Gulami zindigi te azad on hoódde íte sine de azadi ki de yián. Ze gulami zindigi te azadi óibile kucíc no goríbo, íte no sinibo. Filistinor mesal loi loi dar goi onora añárattí. Aziya Filistinot asé de manúic igínore Ijip edde Jordan mare foóñsaibílla Donald Trump e pressure ókkol der. Lekin mar hozrot ól, ek thaimot mare tará beggúne air space di Filistinore hótom goríbilla, Gazar maincóre hótom goríbilla. Tar bari zehón aiccé yate gosíbilla giyanor razi nor. Ehón mane ki protest gorer manúic ókkol, public ókkol aiyé bade, hargis golto no diyo añárar decót, itarar zobin asé. Israilor plan uddúa Gazare fura kobza goron. Itarar third temple banon, mar báiyain ól, Al Aqsa mosjidore cóhid goron. Tan korib in beggún ói aibó de jinis, in beggún Rosul sallallahu alaihi wasallame zikir gorí giyé de jinis ókkol. Yar fore mar hozrot ól, ehón godo háliya yó tin zon foijjonto hostage, tin zon morotfuan release gorí diyé, tin zonor bodola mare 110 zon foijjonto Filistini release goijjé. Héçe bútore kuccu 10 bosóijja, kuccu 15 bosór ziyól maijjé de mar báiyain ól, giyé de 10 bosóror umorot, aiccé de 25 bosór umorot mare mar báiyain ól. Dari saf ói giyé goi, maa bura ói giyé goi. Héndilla areggúa baf, hénti nili aiyé de boktot, tinnúa fua, fuain 2 bosór, 3 bosór, 6 bosór. Baf aite aite fuain ígin juwan ói giyé, bafe sin no far. Mar hozrot ól. Adiye tarar zindigi. Tarfore tara himmot no hára, tara nizor dec felaiyére oinno oinno decót mare nazar goi. Tarfore tara nizor sinare thang goríyére, nize no fare, bodola loi nizor fuare, nizor natire, nizor futire hoiyére giyé. Duniyar mare beci behétorin ummot ígin Filistin edde Gazar ígin mar báiyain ól. In beci gairot ola. Zinore aij foijjonto 100 billion tiya, 180 billion, 200 billion foijjonto hóroca gorí, aijjó uggúa mane ki zinda Hamas dóri no fare tara. Mar hozrot ól. Zinor cehera onora dekó hár boktot mare cupai táke. Ellai tara zehón Allar loi giyé goi, tamam duniyat mare asé de beggún Allar, Allah taala tarar gorí di fela. Mar hozrot ól. Hók olla tara loredde aziya 80 bosór foijjonto. Mar báiyain ól. Endilla godo háliya yó Western ot mare, West Bank ot mare ki goijjé? Bombari goríyore oin mari bade fañs zon cóhid gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Endilla zulum ókkol gorer mar báiyain ól. Ar itarar hostage ókkolore eri de de hátta katta taza bere. Hé, háñci kúci óre nile. Lekin Filistinor zin niki hostage ókkol nili aiyé, inore hollare niyori, hátot mare Israilor janda di, matar uore bani, héngori óre release gore. Tara cehera goille de húndala, nille de húndala, halotot mare hoto rohomor torture ókkol gore. Benjamin hoódde ite, itarar sáte endilla goron. Ite sát diyo yián mar báiyain ól. Finance minister yó háte yián hoiye. Toi yar fore mar hozrot ól, Iranor ekkán update, ekkán 2 minute video, Irane barbar lagatar macor bútore sairgó fañsgó video release goijjé. Meçir tole, tunnelor bútore, faner jañs hátiyaror, yar fore te hawai hátiyar ókkol, zobini, héndilla fanir, tini rohomor ciz ókkol, adiya zobini hátiyar, zinor range 3000 kilometer foijjonto óibo, mar báiyain ól. Aziya zin niki nilaiye, hégin 1000 kilometer foijjonto zai fare de, héndilla defense system foijjonto dua ki gorí no fare, intercept gorí no fare. Ehón arekkán bodda news, Iranore Kim Jong ziba asé North Korear, ite Iranore pormanu bom ziba asé nuclearor plan diye de yián zana zar. Mar báiyain ól, boro mediar ot mare ciz yián highlight gorí di. Yián Britainor news ottí clear gorí di. Lekin Irane zodi pormanu bomor agar plan faiye de óile yiánot mare ehón Israel edde Americanor aró musibot, mushkilat bari zaibo goi. Mar hozrot ól. Toi mar hozrot ól, ehón Gazat mare ceasefire permanent óibo ne naki noóibo, hostage to deal gorer, lekin Lebanonot mare wapes Israile hamala ókkol cúru goijjé, wapes bombari ókkol cúru goijjé. Ziyánot mare Donald Trump e aziya Netanyahure Americanot mare welcome goijjé, etone foóñsce goi, ki soler yián uddú hoi no fari. Lekin ziyán Baidene sar yían íte sadde. Te toi honodin meça noibó mor báinol. Munafek aziya zodi musolmanor sáte ecók hárkot gorí fare dóile kafere kiyólla no faitó? Musolman báiye musolmanor báiyor sáte dóka di fare dóile, aziya musolman báiye kole noni dóka diyé de Israil loi miliyóre, aziya kafere kaferor kiyólla sát no dito mor báinol? Kafere kiyólla onora añárare dóka di no faitó? Netanyahu aziya Amerikanor mazé foóñiccé goi mor báinol. Donald Trump e hotá arekkán yían hoiyé de ki, hóde Filistinot mazé ceasefire óiye, thík asé, yíanor mazé Israile agar zodi mettinka gorer, dhoóñr gorer, maram forer wapes, yíanor mazé Israilotte hók asé, right asé, kúla ijazot diyé de. Lekin Hamas aziya 1.5 bosór foijjonto musolsol 15 mac thori tákon, fura takot loiyóre mari saiyé de. Yían Allar modot noóile hár modot, mor báinol? Anyway, Allah taala sóiyi buzibálla toufik douk onorare. Ahéri woktot mazé zaite zaite arekkán añí hóbor, ziyán zorurot, dini hóbor. Hozorot Musa alaihissalam Allah pak loiyóre ham kalam goredde woktot mazé, "Ya Allah, tui to zindigi diyot, beci khubsurot, beci cúndoijja, lekin zindigir sáte moot zodi no diti, aró hondilla bála óito." Mor báinol, Allah pake hódde, "Ai Musa, duniyat mazé añí tuáñrare zindigi dilam, lekin héçe bútore yíanottú boro boro niyamot óiye de moot. Tuáñra yían no só niki añí Allar hañsé dola óibilla, añí Allar loi tuáñra didar óibilla no só niki?" Allahu Akbar. Allar hazrot. Aziya zindigir motolob udda moot. Aziya zodi, for example, Allah pake zodi añárare zodi moot zodi no dito, duniyar mazé mor hazrot ol manúic beci ói zaito goi. Lekin beci óite yó Allattú hono muckil nái. Allar nizam samal óiya, Allar hékmot, Allah pakor hañsé, yían Allah pakor hékmot, Allah pakor hañsé asé de knowledge yían. Allah fare, Allah no fare de ciz ki asé? Lekin ekkán ciz, agar zodi moot zodi no dito, tuñí 70-80 bosór ói zaile goi tuáñr jisime to has no dito, tuáñr to ar zonor moot asito. Ehónor zobanar mazé hon fuainde hon olat ókkole ma bafore sahara der, onora hoó. Juwan hale uddúa zodi torture gorer dóile bura hale torture no goribo, mor báinol. To tuáñr hon halot óibo? 80 bosór, 90 bosór, 100 bosór, 200 bosór óiye dóile tuáñr hon halot óibo? 100-or uore óile to manúic hondilla ói zagói, onora dikká dóro. Te yían Allah pakor ekkán niyamot, mor báinol. Allah pakor cúkur goran foribo, moot diyé de yían añárare. Hodún perecani añáratte 100 bosór, 80 bosór ói zaile uddúa manúic. Te Allah taala buzibálla toufik douk, añára beggúnore Allah pake za hoiyí sóiganor uore amol goríbálla toufik douk. Eçé aró kuccu hóbor táki giyé goi, kabar gorí no farir, añí hóbor giyé, gurufot mazé diyé de hóbor ókkol. Te incállah añí sai, dusra part ot mazé farir dóile incállah dusra part ot mazé hoi diyum, eçé gurufot mazé breaking news ot mazé dilam de asé añí gurufot mazé. Te hóbor kabar gorí no farir incállah. Allah taala za hoiyé sóigan fúni amol goríbálla toufik douk. Onorar bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.